can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen Karbi alunjir kelun thek nainai ase karjume nainai nongnam kachethangklong alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Pren Terang lapen ke lunsepi Mirmili Rongpipi. Alanglitum banghini kelun rapet mate pachethang rapet kelun alunjir akimi puthot non Karbi Lam Kanarjan kabondapon dopon-ik. Labangso Lam Kanarjan along kacheparjanpon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thekpon-iklongji lake nongnam kachethangklong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum akehai Lokhiram Inghi lapen ke akehaipi Rupmoti Terangpi. Nanglitum apor chelongpon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ikpo ma comment section along tokpon-ikra pachinipon-iktha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Labangso Lam Kanarjan amen lake Nesampri Atur. Nesampri Atur pensi nangmanai atur kelo. Pu-an kanghon kachechoi long ke, ne singve nangchinghon ong ne. Lapuson nangphan nangkelong ke, ne singve nangtengne un-e. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepidun abangphu lake akehai Govin Mile. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong music kepidun theknai abangphu akehai Utpal Phukan. Labangso Lam Kanarjan along mohor kenepdun mate Director of Photography abangphu lake akehai Sarmon Terang. Direction kethandun abangphi lake akehaipi Protima Teronpi. Editing abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso Lam Kanarjan setame kacheparjanpon tangpon-ik-etlo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan setame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lam Kanarjan akangthim setame Ding-e Pictures YouTube channel along setame thekpon-iklong naphrangpo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelangpon-iklongverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Kadokave setame dome thakme tangte pini avideo ke pon-iklo.